Да. Ты справился со всеми целями в Кыргызстане, ты молодец. Теперь у тебя есть новая цель, но уже в Казахстане. Кайрат Нуртас? Нет. Теритима? Нет. Цека? Нет. Нет, нет, нет. ННН? Да. ННН знаменитый блогер СНГ. Он простой казах, ездит на Lamborghini Urus, делает необычные шоу, занимается благотворительностью, и у него 4,5 миллионов подписчиков. Ну ладно, он не простой казах. В общем, его нужно жестко пранкануть. Ты справишься? Нет, ничего невозможно. Большие города. Я Канат Шабданбеков, популярный блогер из Кыргызстана. За 4 года мы пранканули многих, в том числе известных звезд Кыргызстана. И рот закрой свой голову. И в смысле рот закрой? Итак, 3 месяца подготовки, 3 поездки в Казахстан, 30 человек в команде, в том числе профессиональные каскадеры. Опшен ННН не обессудь. Жалпы команда осмен даярбыз, азыр ровно 1 сааттан кийин Нурдаулет келет. Ал эми бизге Нурдаулеттин родной братаны Саят Байке түзүп берип отушу система. Нурдаулет. Жана ошондой эле Нурдаулеттин эң жакын досу топ-блогер Дархан. Кешир, родной, кешир. Ал эми биз жалпы даярбызбы? Погнали! Баарына чексиз! Эмнелерге? Баарына! Мессенджерлерге! Социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 чумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Биринчи бил. Алор, алор. Алай. Чо там, чо там? Я Сатпаевадан келесің, Розбакиевага солға бұрыласың. Ана, не көтерілесің, короче. Розбакиева 95 деген. Келдім. Так, готовность. 3 минутная готовность. Так же сума? Сиесма галят? Сиесма? Галят. Ты как не стик петен кишки? Короче, гельди тостор. Ай, ой, волнение лотом. Сейчас через 5 минут шум начнется. Только сейчас будет долгий похоже. Сейчас нужно. Игорь. Блин, мне там уже лайч. Пиши что надо. Горячий, холодный закуски, салат и пиццу можно. Вообще, вот осым, казыр. А, оборот, оптим. Чё, саран, короче. Короче, бізге реклама степ берді, отырға. Заттарват берет. Фул фильмит, ба? Ох, зат. Я, типа, сол сияқты бірақ Россияға жүрет. Я, вот, вот, вот. Ушул уақта Дархан ННН менен контент жөнүндө, бизнес жөнүндө тамак заказ берип сүйлөшүп жатканда биздин актриса кыз келип, сүрөткө түшүп, пранктын биринчи бөлүгүн башташ керек. Енді сен керек болып тұрсың ғой. Просто ашын ойланасың, не істейсің? Сүйретесің сен. Давай, давай. Подраспыт тұрамыз. Не, не, байып.
Түсіресің? Түсіресің? Мен? Да. Селфи істейсің? Түсірейін ба? Я жақсы болады. Ой, түрме. Уже фоткается с ним. Сүртейін ба? Или осылай түрейін? Түрк шкене сүрті. Ладно, бар болады. Шықтан жоқ ада, шықтан нормально. Шықтан жоқ. Көрдің ғой шықтан. Әй, сурет кетсі батыр әшін. Шықтан жоқ. Немен шықтан жоқ ада, шықтан жоқ. Шықтан жоқ ада, спокойно. Көрдің ғой ада, шықтан жоқ. Шықтан жоқ ада. Әй, әшін сурет кетсі батыр. Не болды, қанат жазды. Қолай қанат жазды. Сен немен, шақтаған жоқ, бұрада былай сап тұрмын, әші фотоға түсіп отырмын, не болды, көз алында тұрғын, не болды? Көз алындағын көрттім ғой, не болды? Бұрада, аняққа барып сөйлесі? Тұрш бері қар. Бәр, адыны қойшы. Тұрш деймін, сөйлесі отырмын мен. Тұрш бері қар. Ой, отырш тұрған қатысын баш. Ой, отырш тұрған қатысын баш. Ой, отырш тұрған Брат, охрана шақыршы. Охрана шақыршы. Жоқ, келмейсің сен. Е, блядь, сен сақ қой. Ей, отырш болды. Ка, брат, тамақ шай ішіп алайық. Ей, тамақ шай ішіп алайық, сөйлесеміз қазір. Е, блядь, нахуй, я тут тұрмам нахуй. Ашуланба сөйле бол, тұрған не болды, сабыр сақтасай. Я ашуланып тұрған жоқпын өзі. Я мен бүйтіп тұрсың маған қарап, бүйтіп алдайық. Е, блядь, нахуй, е, блядь, тұра тұрш, сөйлесіп алайықшы нахуй. Ой, Саш, болды, пожалуйста, деп тұрмай, саған деп тұрш. Дауысын басын өзіп кетті тұрғанда, отыр сен ол тұрш базар. Е, базар деп тұрған жоқпын емес, мен сөйлестім. Ұрайын деп тұрш, шығып бері қарай. Ұрайын деп тұрш, естейді саған. А, тоқтамашы өтінші ба? Кетсе болып тұр, тоқтамашы. Зайбал демесе ба? Это только начало. Это только начало. И следующий. Вот, ёпры сэпты. Все, братан. Знаете же, да? Бывают же такие. Все, все, вот. Вот. От души рады. Можешь садись. Что, мать? Так, пима какой-то. Құшақтасын не өтейшін бейті сұр, қатты құшақтадың бәрі? Е, байты құшақтап тұрсың ол сен? Қой емі құшақтап. Сүйрес айтар бейлінен, салы көрсін. Е, байты. Бұй адам шешін, әсті. Сен не ақ бұндайларға не істейсін еш? Әстірің ашы, жоғы бейлінді, бұрса қызың өзінше, не ама қойшы ортам. Мен не үшін сен не істейсің е оның? Жүр, давай, ерексіп, бол, кешір дейсі, болды ғой, кешір. Жоқ, мен спокойны, айда мен кешір деп отырмын, бажалысты кешір деп отырмын. Кешір деп, андай, болды, жындылар мен жынды болмаса. Қанатым, бітеп, бітеп жүрдің, мен тісті өлі кешкен мен. Өзге, өзге. Пранк бүтті десеңіздер жаңыласыздар. Самый рисковый жеріне әмі келдік. Басы сөйлке түсінеймі алды, сөйлке түсінеймі Қаз осым келі әтір кәрі. Мен пидес болып тұрмын ақы, сұқ. Кім? Ес, ақы. Ой, май.
Эй, бұл жоқ одан. Бұл жоқ тұрсын. Несі бәді жоқ тұрсын, несі бәді. Сначала отвлечь жертву. Потом блокировать его джеб. Да, натуре. Нет, да, вот как будто бы вот так. Зыг, это вот так. Вот так, хорхту. Пистолет там, а мы у меня, хорхту наши. Да, пистолет, нет, нет, я хорхану возьм. Кашты сразу. Жалпы қазақ еліне, қырғыз елінен ыстық салам айтам. Әзелтеден қырғыз қазақ бір туған болып келген. Егер де бүгінгі бізден пранкіңіз контрольден шықса, кешірім сұрайсыз. Ең негізі бізден шул Нұрдаулеттен кешірім сұрайсыз. Нұрдаулет, кешірдім деп қой. Что-нибудь скажи. После ДТП. Так. Мен бірінші очередь көңілім, не, пранк это когда? Пранк это эмоция хорошая остается. Жақсы көңіл күй қалса. Бәрі жақсы. I love you. Он надо? Он надо, ты гинда, нормально?
Вот, красавчик, давайте похлопаем, давайте все. Да, обязательно. Міндетті түрде ответка болады. Қырғызстанда болсын, Қазақстанда болсын, Москвада болсын. Ну, этот Средняя Азия, Средняя СНГ я патентировал этот. Саят, братан, сіз қорқан жоқсыз, чтобы ушына подстава қылып, анан неме? Не, я же знаю, я с ним договорю всегда. Если есть обиды, сразу манда, это верно. Ему. Мне сразу говорят, вот компилятор, мин, не жалоб перен бельми. Я так понял. Так что, рейндж мисс мама? Да, рейндж. Давай, вот он. Арпранк, сон жахса. Я досу могу рейндж сиди, мам, бэр, вынь. Азель Деватр, да, харапаем газах, I love you, уважаю, это тоже контент, я понимаю. Все, братан, рахмет. Кстати, это первый единственный пранк, который улетает. Yeah. Большой, братан, бундай стимиген, я вообще... Ну, реально хорошо дайырдан тұрсы, бірок, үч ай дайырдан тұрсы, потому что бір жарым ай мұрда келген мес, а жон келген меспін, да? Біз дағы ұшыл Қырғызстаннан атайын құру келген меспіз, Louis Vuitton, Gucci, бер жақты ле қалат, атайын Қырғызстанның производствосы, Чапан Студи, это более чудесті атмайды. Чтобы атайын бізден Қырғызстанда шығат үшіндай тегіліп. На гейп көрчіш бір өзің. Давайте. Бісімді. Ошак, это еще ошак. Это я, наверное, вещи выпускать. Вот. Вот. Эми. Подогнали. Саят, братан, тарымбаңыз, если да, үч шоу-бизнестегі адамды ұшындай Нұрдәулет сияқты патсау қылып берсеңіз, вам тоже будет такой чапан. За чапан работаю. За чапан, да. Что-то, я думаю, что чапан, наверное, ответ не даешь мне. Да, я, шеш қандай, еренші жоқ. Айқалемі, нормально, рахмет бәрі, ұнады күшті. Шапан, қазақ-қырғыз бір туған, сенге, I love you всех. Нұрдәулет, Қырғыз-қазақ бір туған, Нұрдәулет родноға да чоң рахмат. Біз бірінші жолы шо Қазақстанға келіп, ең бірінші Қазақстан ең күшті номер айдын блогерін салдық. Емі біз тоқтауыз, потому что у меня команда есть, Дархан, Саят, братан, Нұрдәулет есть. Дархан, нужен Дархан, без Дархан не получится. Он может его уговорить куда-то прийти, там или чуть-чуть. Спасибо, родной. Тогда тебе разрешаю, закрывай камеру, мы закончим сегодня. Закрывай камеру просто. Давай тебе.